Hurian ni Tuhan na hinalongan di bagat sa tuat ta Yesus Kristus. Tapuji Tuhan ta tapasadaru hatta martangyak kita. Damini di bata na sumurung siyan sa luhu na roha. Ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Jala di bagasan tikon nalay Tuhan nang marsyajar hamisan hatam todim parbadia. Na madongani hami asa mga tusid hatami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata ni Tuhan nasartu hita di bagasan partikyanon. Diene mention buku 2 Timoteus bidus sada mamuka mention sada maso 1 ayat 14 rakmajaha mahita o mahata ni Tuhan. Au surat tinongos ni si Paulus apostol ni Kristus Jesus marhite siyan tahi ni dibata marguru tu baga-baga hanguluan na di bagasan Kristus Jesus. Madapoton si Timoteus anakokku na hinolongan asin ni roha talup ni roha dame siyan debata amado siyan Kristus Jesus tuhattay. Muliate rohaku di debata na huoloy di bagasan roha na yas siya naka dopung dope ayso marpasohotan upay ngot-ingot ho diak katangyaku borngin ng arian. Ay masihol doaw marnidaho marningo ilu-ilumi ang giat gok halalas ni rohakku. Ay huingot doha porsyamu na sumarlauki na maringanakyan di bagasan o pumboru si Lois nang di bagasan inangmu Sionike. Alay doh di bagasak ko diha porsya rohakku. Alaniu paingot to asa di parata-rata ho sileo-leo ni dibata na tuhoy dinawa pehon taki tuho. Adileo debatado tuhita tod di haguguon tod di haolongan tod di pangarajayod diri dada tod di hatahutan. Ope una kumaila makatidakot tuhattay jala unang haylaon au natarhurung humokop ibana doho mahotahe makokok barita nauli siyan haguguni debata. Adi palua jala di jodoh hita marhite hiti pajon na badia dada marguru tu ulautta tung siyan tahina do siyan as ni roha na binasabasahot tu hita di bagasan Kristus Jesus na siyan mula ni mulana. Alain waing di papatar do dinatarida si paluahita Kristus Jesusi. Ibana do pasohoton hamatean di paulup hanguluan do hatotongon marhite-hite barita nauli. Tusi duao di pabakit gabi parjamita do apostel do pangajari. Alan ni ido ubahin na marsitaw non au alay dang may laaw di si ay hutad da do ibana na huaporsay jalapos do rohakku margugu ibana mga ramoti na pinalumenahon na ituaw ro diari sogoti ihutom maakapoda na tinongos si tiruamu so nang binigim siya naw di bagasan hapor siyaon do holong ni roha na di Kristus Jesusi na pinalumehon na dingga ni imaramoti marhiti-hiti di parbadia na maringanan di bagasa kita ido pajahon na. Damang dainang na inolongan di bagasa tuhatta Jesus Kristus adong no padohan nala bata na madok dang daw tubis siya bonana na marlapatan molo burju na tua-tua di sasahalak somalna anak kon na burjudo
Molo Kristen na tua-tua di sahalak somala anak konna Kristen do. Nampe memang sipata padohan nyala bataki dan gabe sebuah kebenaran. Buasa kami dok songoni ngagudang jol masonari manibil sianaka lomoni roha di debata. Jala dong dong musenang jol masonari na tua-tua na juga ala ibadah burju. Ala secara keseluruhan molo burju na tua-tua na yanakon na pe burju do. Damang din na nenonga di bagas satuat Yesus Kristus di hata di Tuhan nasar tuhita dia pala partikyanon takas do apostel Paulus pasahaton sada poda nauli poda nadinggan poda patunggun haporsyaw ni si Timoteus nangpe di hati hai aposteli nungatar huru jala pai mahotik kinama neko majalo poni sukuma mate ibana. Ale di bagasan natar hurungi totong do di patudot ibana holong ni rohana. Totong do di jamoton ibana akajolma na porsia termasuk ma si Timoteus. Damang dainang di bagasan jami taon di patota apostel Paulus do isi sa sitong na si Timoteus. Nang peposo ibana di umur alay anggota ringo tu parton dion nung amatora si bana. Alana adorang somar barita nauli dope si Timoteus nung ngajojot di tangyon ibana opung na imasilois gabe siutot Tuhan. Jala tiruan na dinggado na pinatuduhon ni si Luis tu si Timoteus marhite-hite inana manang omakna sionike na marlapatan haporsyaw ni si Timoteus nunga terjadi sian hamenekonna na diwarison opung na do inongna alinang pesongoni totong do diod aposteli ibana asalam togu haporsyaw na manghuton lomoni rohani debata. Ubahani do dido apostel Paulus tu si Timoteus asa totong si Timoteus margugum mangadu pihak karamasa di bagasan nakaparngoduan. Di bahasa Indonesia dikatakan sebab Allah memberikan kepada kita bukan roh ketakutan melainkan roh yang membangkitkan kekuatan kasih dan ketertiban. Di bahasa Batak adileu debatado tuita tod di hagogoon. Nama rapatan di payu apostel Paulus ibadah songoni asalam gogodo ibana mangadopiak kana masa. Alana di hati hai tumas segudang do akaparpuda haliluon na berusaha mangagu haporsya nala Kristen. Alay di payung masih Timoteus asunang mabiri ba na mga dopinasida. Asa jongjong si Timoteus di bagasan hati goran ni debata jala asa dipakai ibana. Bisuk na siya debatai gabi gogo di ibana lamat baritahon hatan ni Tuhan. Artinya karena roh Tuhan yang diberikan kepada setiap orang percaya adalah roh keberanian, roh kekuatan, roh yang tidak mudah ciut, maka tidak perlu ada yang ditakutkan ketika ada tantangan yang ada di dalam kehidupan. Huria di Tuhan. Sada ulahon nama sedinggado na pinasah ni apostel Paulus tu si Timoteus. Jada si Timoteus pesa si tongna iko lamargugu do ibana mangadopi akan masa di bagasan akka nguluna. Hubarto jahan nasa tuhita dia pala partikyanon didoko damar pasohotan asini rohani di bata.
Bahasa hatok keluar dan pasohotan ima asini rohani debata atau tidak berkesudahan kasih setia Tuhan. Marhite-hite jamitan yang dipengok tu hita. Ternyata satu-satunya yang tidak pernah habis di dalam kehidupan kita adalah kasih setia Tuhan. Artinya apa? Harta yang ada di dunia ini pasti bisa habis. Kekayaan juga pasti habis. Jabatan juga pasti ada masanya. Ale anggo asini rohani debata nang dilihat tu bagasan ngoluta dan marpaskota nang olu sudah. Lapatan na molulunga mangulu da sini rohani debata. Sarupa do asini rohani debata onan nongan na hanguluhon. Dohon na jinalo na kapilog parhu dujuluan niya. Bukan berarti ketika aku dikasih Tuhan maka aku tidak dikasih lagi. Atau kasih itu habis hanya padaku. Alai asini rohani debata. Dang marpasohota. Manang dang sudah. Alana dang sudah do asini rohani debata. Nang dilehon na tugal jol mana porsia. Aka jol mana porsia ipe. Ikototong mapatari dahon. Asini rohai di bagasat aka ngulu na sigano pare. Hudia di Tuhan. Nanolonga di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Na mangihut na nang si hangulunot ta sanata di debataon nang takas di payong tu itagad marsada-sada di bagasan ayat sa propa iro songonon bahasa Indonesia peliharalah harta yang indah yang telah dipercayakannya kepada kita oleh Roh Kudus dan diam dalam kita. Bahasa Batak dido na pinalumehon na dengan ima ramoti marhite to di perbadia na maringanan di bagasan kita. Ado arta na dumingkan atau harta yang indah manang arta na pinalumehon di debata. Hamorat tado daw. Jabatan tado daw. Akasyadongat tado daw. Alai asini rohani debata. Ido arta nasuburo. Ha porsyao maka porsyai debata. Ido arta na marga di bagasan parngoluna kajol mana porsya. Marhite-hite asini roha na dileo Jesus Kristus tu ganuk jolma. Tu portibion mabay jolmai gabi partohap dari raja ni debata. Dada artana. Jadi amang inang marhite-hite jamita di pengot tu hita. Arta tay dang buy paluak kita. Hamorat tay dang buy paluak kita. Ale asini rohani debata iduna paluak kita. Alina manginang naik konima warisonota tu pinoparnta tu juluan darion dan cukup pape holak arta na di portibio sampai. Ale adong dupe narumiko siani ima asini rohani Yesus Kristus. Artinya Bapak Ibu yang Tuhan kasih. Lewat firman ini kita mau diingatkan. Bagaimana setiap orang yang percaya. Mewariskan imannya. Iman percayanya kepada Tuhan. Itu harus diwariskan kepada anak-anaknya. Maka ketika iman itu kita wariskan. Kita ajarkan. Kita sampaikan. Iman itu menjadi pegangan anak cucu kita kelak. Sehingga dengan iman mereka tidak akan pernah kehilangan arah. Marhite-hite haporsiaon na taajaro to kapoparata. Dang salah arah benasida madalanya kaparngoluan. Ale moluhulang arta sa bindo. Na taleho na tawarison. Gabi sisigad. Amang inang gudang nujul matabereson nalion. Merbadai akan namara-marangi ala di harta, ala di warisan. Merbadai akan namara-barangani ala di warisan. Itu karena warisan dunia, harta dunia. Ala na kadong dupe hubereng, mana kukahatindakon sa pesonari. Merbadai namara-marangi ala di haporsyan di tutuhan. Justru ketika orang tuanya menanamkan iman yang benar yang baik kepada anak-anaknya, anak-anaknya akan hidup penuh dengan kasih. Maka yang terakhir sekali Bapak Ibu yang Tuhan kasih,
Lewat firman ini dipengot ita garut marsada-sada. Alana asli rohani di batadang mar hasudan di bagasan parmolota. Berarti ikut idu jalahatta tujuan nyayo. Ikut idu luluatta. Jala ikut idu lehonotta puda honotta tua kena kota. Asa tu margogo na sida mangado pisal akana masaw. Jama sonare manginang masay luar biasa do akahajahato. Amang inang ninolong di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sangat panipuli dijami tadi apala partikel olong masa da cerita. Adong masa da ama nama mo rajong. Dua do yanakon. Di sadatiki dung marujungolu amaton na dua anak konon gabi ahli waris. Ngadibain bapak no sudinang hobar tu masing-masing anak kono dua. Alai dung di jalo syakangan do siangkian nagabi bagi dinasida terjadi mapangiburuan. Sampai berpengadilan nasida. Puasa di roha di syakangan do imasyanggian dan adil na tua-tuana tidokon syakangan unggu dan dilihat ima tuang gino anggino pe unggu dan dilihat ima tua bangno gudang dua kapuda gudang dua kapangajari nong sahat tu nasida alate tak dan terima nasida di sadatiki adong masa dana dua-dua nang masa terkenal bisuk dang mora pugusto roma halakina dua di patorang nasida masa luhutna aha naga bisibosirna mabena sida marbada di patorang nasida masola kapangi buroni roma na tuto idok masongon anggo songonido songono mabek kamuna carana hoa kangan lehom masudinang artami tuang gibi nang dihoi lihat tuang gibi jela hope anggia lehom masudi artami tuang bumi asa diboto hamuna dia do nang gumudang di lehom mamarsileo nama lagi dame ma buasa diboto siang genoma dan unggudak kapi dia bangna abang no pesongoni terjadi mamarsi jalwar roha. Nah abang inang sian di macarita bui mata buat ada kesimpulan. Ternyata ketika orang tua meninggalkan harta dunia warisannya, walaupun dia sudah memikirkan dengan seadil-adilnya, pasti ada perkelahian kemungkinan untuk berkelahi. Tapi kalau orang yang percaya di dalam kehidupan ini, dia tidak lagi memikirkan soal harta. Artinya dari cerita itu bisa kita lihat. Bui nasida hohom, gabi marsi jalwar roha. Dungima bui nasida martukar posisi. Dung bui nasida martukar posisi. Bui manasida maboto songo dia dona dia bangna songo dia tong na dianggina. Berarti dalam keberimanan juga harus demikian Bapak Ibu yang Tuhan kasihi. Kita harus bisa menukar posisi kita di dalam keberimanan. Dunia ini tidak akan pernah bisa menyelamatkan kita. Dunia ini tidak akan pernah bisa menenteramkan jiwa kita. Tetapi Tuhan bisa menenteramkan jiwa kita. Maka yang terakhir sekali firman ini mengingatkan kepada kita. Jangan pernah kita malu mempersaksikan iman percaya kita. Karena apa? Karena kasih Tuhan itu sungguh-sungguh nyata kepada kita. Songon si Timoteus di jalo ibana do warisan parton dion sian inungna. Jalo di patudun ibana do warisan parton dioni marhite-hite na mangulu ibana di bagas salomoni rohani di bata. Nah kita pe manginang songon ima. Nungata jalo warisan parton dioni ale di mangulu mahamuna di bagasan parton dion hubar tulo moni rohani di bata. Amin martanya kita. Moliati madiho ali Tuhan di asini roham didinggan di basam natoton diliam butu bagasang ulun nami. Atarulihan marhiti hiti atam.
Ajari kami makangulun hatamon hobar tulumon iruham. Mulihat ya Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan memasuk-masuk kita.